Mae Huw Jack Brassington yn byw ei fywyd yn chwilio am sialensau eithafol o bob math. Ond mae ei her nesaf yn mynd â fo i lefel arall. Rhedeg 106 km, dringo 8,000 medr, dros 47 o fynyddoedd mwyaf Eryri, o fewn 24 awr. Her 47 Copa Paddy Buckley. Mae gwybod pryd ti wedi gyrraedd dy limit, so hwnna'n beth poenus iawn i ffindio lle mae o. Ddim isio ffindio hwnna. I baratoi at yr her anferthol yma, mae Huw am gyfarfod ag eraill sy'n gwneud campau rhyfeddol i weld beth sy'n ei gyrru nhw i wthio'u cyrff a'i meddwl i'r eithaf. Good. Ond, fydd yr holl baratoi yn ddigon iddo lwyddo yn ei sialens anoddaf eto?